L'anu chjosu in una gabbia, mi dumandu sempre perchè, u dicenu periculosu, purtatu nant'à u Piacè, nantu à a so porta hè scrittu scimmia, ma eiu videndulu, li trovu ancu una sumiglia incù Wendy Carlu Isè. Bedda scimmia. Davanti à a gabbia imbattata, Margherita, Santa è Ninì guardavanu meravigliate, una cosa ch'ùn possu dì, per ùn dispiace troppu à mamma, eiu parleraghju cusì. Quella sera vidi una stanga chì si ne vede poche quì. Bedda scimmia. Ma a gabbia chjudia male è à l'ispensata s'aprì, è ne surtì quell'animale dicendu: "Avà, basta cusì, eiu sì chì n'aghju una techja è dicu chì mi cunsualò, approntate e patanechje, v'aghju à fà vede quale sò." Bedda scimmia. Amparendu ch'ellu era pussellu, Margherita, Santa è Ninì attipponu per u chjusellu dicendu: "Ùn ci vole à stà quì." Santa dicia: "N'aghju vistu, ma di stu calibru custì, mancu quellu parasciuttistu ch'eiu cunnobbia à Gibuttì." Bedda scimmia. Tandu nacque a cunfusione è tutta a ghjente scappò, fora d'un ghjudice d'istruzzione è una vechja incarraccò. A vechja disse: "Anima santa, dipoi ch'ellu hè mortu Antò, ùn aghju paspatu tantu, ùn diceria micca di nò." Bedda scimmia. Quellu ghjudice spenseratu pensava: "Chì mi pò fà? Da una scimmia à un magistratu ci hè qualchì differenza." Ma l'animale pocu garbatu di a vechja ùn si primurò, trascinò u disgraziatu ind'è a chjostra di Petr'Antò. Bedda scimmia. Ciò chì si passò à u bughju ùn la vi possu mancu cuntà, di lu magistratu lu mughju si sentia da fiumendà, servitava à stringhje i denti, sgucciulà a vechja, ma oh mà, cum'è tanti è tanti innucenti ch'ella avia fattu scappà. Bedda scimmia.